Reslo, Ola, and the Gabres Hon, Croeso, Inwaifeto, Ir America. Ma Orig Williams, Avine, Anol, and Club Buffler, and Florida. A club, Kemar Merched, and get Enu, Idinu Hinen, and Reslo. Orig, the Hien Amlug, the Bordi, but Nolama, Akmahon Ornest, Hung, Devilla, a Becky Clampett. Clampett, a dear Berg, Pendelen. O Candena oed ydi hon, Nick, o Oregon. A mae'n y stori rhyfedd iawn efo yma. Dydy'r hogan yma yn mynd i fod y Reslo llawer o gwbl. Dim ond mewn ffeiriau yn Italaeth ei hun, sef Oregon. Os y colli thi, mae wedi gaddo i'w rieni fynd adre yn ôl i weithio ar y ffarm. A dwi'n ni'n sut wedi gwylio yr adre. Dydyn nhw eisiau ddi ennill neu eisiau ddi golli. Eisiau ddi fynd yn ôl i fyw yr wlad neu eisiau fynd ymlaen i jehenna y Reslo Merched. Ydych chi fel Nick? Wel, mae'r dorf yn sicr o'i flaid i. Mae hynny yn amlwg o'r cychwyn cyntaf. A dos y rhyfedd yn y byd o ystyried pwy ydy'r ferch yn ei herbyn ni. Enw, os nad wyneb dipyn mwy adnabyddus, dydy'r wyneb ddim cweith mor adnabyddus. A hynny oherwydd yr hyn mae Devilla yn gwisgo yn ei ffeil. Ia, mae hon wedi gwisgo masg yr rioed, os y neb wedi gweld hon yn cylch, hyd yn oed yn y cylchoedd Reslo. A mae yn arbenigo mewn curo merched sy'n dod i mewn i'r Reslo i gochwyn. Mae yna rhywbeth hynny sydd ddim isio chwanegu ferched dod i mewn. A mae isio rhoi cot go iawn i Becky Clampett heno. Dyna mae'r stori yma heno yn fwy. Wel, ar hyn o bryd, mae pethau mynd o blaid Devilla yn cael ei hadnabod fel merch sy'n torri'r rheole. Ac mae'r hwyl yn meddwl dybed be fydde'n digwydd beth a hi'n dod i'r wlad yma ac yn cwrdd ar hywyn fel clondai Kate. Ond ar ei thomen ei hun, mae'n cael y gorau o bethau ar hyn o bryd. Y ferch o Los Angeles yn wyneb sy'n cael ei weld yn aml iawn yng Nghlwb Buffler. Ac ar hyn o bryd, wel, mi dybiwn ni mai anhebygol iawn ydy y bydd Becky Clampett yn parhau a'i gyrfa ym myd yr Reslo. Ond mae hi a syniadau eraill. Ond hi isel. Welwch chi'r dropkick yna, hi isel yn dangos a dygon ni'n llawer experience, Nick. Oedd y dropkick hi isel o lawer, da chi'n gweld. Mae'r llall yn ei gweld ti'n dod a mae'n medru symud. Y gic i fol y Devilla a dim uwch. Ond mae'n cael ni ddigon o galon. Mae wedi arfer troi defed a bustych ar y fferm ac mae'n troi Devilla fan honno. Ond cofiwch, mae'n hawdd efo defed a bustych, Nick. Di'r hynny ddim yn cwffio nôl. Mae'r Devilla yma wedi bod yn yr achlysur del yma lawer, lawer gwaith a mae'n gwybod yn hollol beinau. Ie, awgrym o ysbryd yn unig sydd gan Becky Clampett. Y profiad yn amlwg iawn gan y Devilla yma. Nech chi aros rhi hir a ben y postyn o lawer cyn neidio ar gefn i gwrthwynebwr. Clampett yn cael ei chodi yn uchel iawn i'r awyr. Mae hyn yn edrych, wel, bron yn hawdd i Devilla. Y cyfri yn cyrraedd 1, 2 a 3. Y fuddugoliaeth yn dod i Devilla. Ac mae Becky Clampett yn mynd i orfod mynd yn ôl adre i ffarmio. A falle bod pobl yn falch o hynny. Wel, mae Devilla am gael rhoi mwy fyth o gosb. Di'r dyfarnwr ddim yn hapus iawn ar hyn mae o'n i weld. Mae'r ornest ar ben. A dwi'n credu bod mae Devilla wedi gwahardd. Mae fuddugoliaeth yn dod i Clampett ac mae'n obaith iddi eto.